Mogłoby się zaziębić moje maleństwo. Oho, coś się rusza. Uff, nareszcie skorupka pękła. Gra może się prędzej nie da. Żadne z moich dzieci tak nie wyglądało po wykluciu. A może to indycze dziecko? Zaraz się przekonam. Wychodźcie dzieci, prędzej idziemy. A gdzie? Na soczewkę. Dalej, ruszać. Ty też. Wychowana kaczka stawia nogi szeroko, zupełnie jak mała. Łyżę się na dworku.
Przecież nikomu nie robi nic złego. Bardzo brzydkie, tak, tak, jakieś dziwne. Za długo leżało w jajku i dlatego tak wyrosło. Ale ma dobry charakter i pływa znakomicie. Osoba mająca choć trochę taktu zostawiłaby nieudane dziecko w domu, zamiast robić sobie pośmiewisko. Idź ty w otworze! Obrzydliwiec! Oby cię porwał kot albo wrąg! One już mnie wzięli za ciebie! A łotry ani sponie, żeby tak dokuczać maleństwu i za co? A gdzie on jest? Gdzie nasz braciszek? Mówcie zaraz! Gdzie sponie? Pewnie do naszego gniazda! Chodźmy prędko, wieczór się zbliża, oby nasz mały tylko trafił do gniazda. Muszę biec przed siebie, aż znajdę miejsce, gdzie mnie nikt nie zobaczył. Dokąd idziesz, śmieszny ptaku? Może mógłbym iść z tobą, czarny panie. Bardzo mnie smutno samemu. Jesteś zupełnie niepodobny do króczej rodziny i bardzo brzydki. Co mi po tobie? Chyba pójdę popływać. W wodzie będę bezpieczny. Znalazłam w wodzie kaczątko. Pływało w przerębli. Kiedy je wyciągnęłam z wody, to zupełnie nie mogło ruszać nóżkami. Zrobiłam mu to gniazdko. Będzie mu chyba ciepło. Zostawię ci tu trochę chlebka. Teraz pójdę zapytać mamę, czy pozwoli mi coś zabrać do domu. Śpi spokojnie. Nie ma. Zostawię mu tu swoje śniadanko. Może wróci i zrozumie, że nie chcę mu zrobić krzywdy.
Jaka to dobra dziewczynka, zginąłbym bez niej. Przykro mi, że się przed nią chowam, ale boję się, że się wystraszy się mojego wyglądu i już nigdy nie przyjdzie. O, nowe piórko, jakieś śliczne, puszyste i białe. Rośnie i pięknieje moje kaczątko. Chciałabym go choć raz zobaczyć, jak będę wracała ze szkoły, zmienię mu ściółkę. Jak ciepło, nęci mnie woda, aby mnie nikt nie zobaczył. Każą mi się stąd wynieść, bo jestem taki szkaradny. Witaj nam piękny, krzyczał, wolę zginąć niż odejść. A któż ci każe odejść? Masz śliczne białe skrzydełka. Kim wy jesteście? Tak jak ty, łabędzie. Jest nas w tym parku bardzo dużo. Zostań z nami. O, nowy łabędź, jaki śliczny. Dam mu śniadanie swojego kaczątka. Skoro odleciało. On ma takie same pióra, jak te, które znalazłam w gniazdku. Wita się ze mną, jakby mnie dobrze znał, jakby dziękował. Czy to jest moje kaczątko? Tak! Pójdę powiedzieć dzieciom w szkole tę radosną nowinę. O, jak jestem szczęśliwy, że płynę razem z wami łabędzie i cieszę się z wami kwiatami i wodą i pędem i białą urodą.